Cara cepat mengatasi double starter motor Genio ya. Anda bisa seperti ini, kita kunci kontak ke posisi on nih. Cukup 6 menit saja ya. Simak terus videonya bosku. Nih kita double starter, nggak bisa ya. Tuh, kita pencet handle rem kanan, nggak bisa. Handle rem kiri juga nggak bisa ya. Nah, lalu kita cek di bagian klakson tuh, aman untuk klaksonnya ya. Jadi langsung saja ya rekan-rekan, coba cabut nih kabel yang persis di bawah handle remnya ya, atau di bawah tabung minyak remnya seperti ini tuh. Kita cabut kabel yang dua ini bosku. Nah setelah itu kita langsung jumper ya, atau kita sambungkan kedua kabel ini ya bosku ya. Ini kan ada switch rem nih, namanya switch rem bosku. Nah ini ada dua kabel ya, warna kabelnya warna hijau strip kuning sama hitam strip coklat nih seperti ini ya. Nah kalau tidak ada kabel, coba rekan-rekan atau teman-teman itu gunakan tang seperti ini, yang penting besi ya bosku, yang penting nyambung nih seperti ini ya. Atau bisa juga dikupas kabelnya bosku ya, dikupas lalu disambung kedua kabel ini, ndak apa-apa, ndak bakalan konslet bosku ya. Oke, nah setelah disambung coba dikunci kontak ke posisi on seperti ini. Nah setelah hidup lampu speedometer, kita tes double starternya tuh langsung jos gandos ya tuh, mantap. Coba kita tes sekali lagi ya tuh, kita double starter aman bosku ya tuh, tapi tangnya masih bergelantungan seperti ini bosku ya. Nggak apa-apa, yang penting double starternya sudah hidup ya. Nah kalau masalahnya seperti ini, kita sambung kedua kabel ini, double starternya hidup, berarti masalahnya di bagian switch rem bosku ya. Nah rekan-rekan teman-teman pergi ke toko underdeal terdekat ya, lalu beli switch rem kiri, switch rem kanan juga bisa bosku. Nah yang paling mudah itu switch rem kanan ya, kita ganti seperti ini bosku ya. Nah, beli switch rem kiri, switch rem kanan, motor Beat sama bosku, mau Beat injeksi, Beat FI, Beat TSP, lalu Genio sama semua bosku ya. Untuk switch rem kirinya mau Sokopi bosku, motornya tetap sama semua bosku ya. Nah cara gantinya di mana? Sediakan obeng seperti ini ya. Nah, kita buka nih baut handle rem cakramnya ini bosku ya, biar lebih mudah ya. Kita ganti langsung untuk switch rem yang bagian kanan bosku. Setelah itu kita pindah ke bawah bosku ya. Nah lalu sediakan obeng bosku. Nah kita sediakan obeng, lalu kita buka nih baut switch remnya bosku. Sebentar dulu ya, saya paskan dulu kameranya. Sebentar bosku. Oke, biar kelihatan ya. Nah sudah mantap seperti ini tuh. Nah ini namanya switch rem ya, persis di bagian bawah tampungan minyak remnya bosku. Nah kita sediakan obeng, lalu kita buka nih bautnya satu biji seperti ini ya tuh. Kita buka. Nah barangnya kecil bosku, tapi fungsinya vital sekali ya untuk menghidupkan double starter. Kalau ini sudah bermasalah, otomatis double starter motor rekan-rekan atau teman-teman itu ndak bakalan bisa hidup ya. Nih ini namanya switch rem kanan bosku. Kalau switch rem kiri beda lagi bentuknya bosku ya. Oke, jadi ini kita ganti untuk switch rem yang kanan dulu bosku ya, yang lebih mudah dulu ya. Nanti kalau untuk switch rem kiri itu agak rumit bosku. Jadi kita ganti di sini switch rem kanan dulu ya. Nah, kita buka bungkusnya seperti ini. Nah, setelah itu kita langsung colokkan dulu ya. Kita tes dulu switch remnya ini berfungsi atau tidak bosku. Nah, kita pasang seperti ini. Lalu kita kunci kontak ke posisi on bosku ya. Nah sebelum dipasang switch rem kanannya ini, kita tes dulu bosku ya. Kita tes. Ntar dulu kita kunci kontak ke posisi on. Nah kita double starter tuh, kalau langsung hidup otomatis switch remnya ini bekerja dengan baik ya tuh. Lalu kita tes lagi sekali lagi seperti ini tanpa pencet handle rem ya. Ini kan belum terpasang nih untuk switch remnya ya. Nah setelah itu kita pasang bosku, berarti switch remnya ini normal ya. Kalau ndak normal ndak bakalan bisa hidup untuk double starternya ya. Jadi dikembalikan kalau ndak normal bosku ya. Sayang kalau baru udah dibeli malah ndak bisa bosku ya. Nah harus dites dulu seperti ini.
terus dites di luar dulu. Nah setelah itu kita pasang lagi bosku untuk switch remnya ini ya. Nah kita kencangkan bautnya seperti ini. Setelah itu untuk handle remnya juga kita pasang kembali bosku. Nah kalau sudah terpasang untuk handle remnya, otomatis bosku harus dipencet dulu ya. Untuk handle remnya ini baru bisa hidup untuk double starternya kalau posisinya sudah terpasang seperti ini ya. Nah kita pasang untuk handle remnya, dan jangan lupa di sini ada pernya ya, karena untuk sistem pengereman Honda Genio ini sistemnya kombi brake bosku ya. Jadi harus terpasang seperti ini biar pengeremannya aman ya, biar handlenya bisa balik bosku. Seperti ini tuh kita pasang untuk per handlenya ini ya. Nah seperti ini tuh sudah mantap ya. Nah setelah ini kita tes bosku ya. Oke, ntar dulu kita kunci kontak ke posisi on. Kita nggak usah pencet tombol handle remnya ya, tuh nggak bisa hidup ya double starternya. Coba kita pencet untuk handle remnya, tuh langsung normal kembali untuk double starternya bosku. Mantap bosku ya, just this sudah normal kembali untuk double starter motor Genio ini bosku. Oke, semoga video kali ini bermanfaat bosku, dan salam dari kami mekanik pemula Aoparian.